glaube, er gilt der Tatsache, dass die Pressekonferenz beginnt, bevor der Sauerstoff in diesem Saal völlig verbraucht ist. Und weniger uns. Ja, meine Damen und Herren, wir haben jetzt den Europäischen Rat abgeschlossen, das heißt die Versammlung der 27 Staats- und Regierungschefs. Wir haben uns heute ganz turnusgemäß mit der Wachstumsstrategie beschäftigt und ich will noch einmal hervorheben, alles, was wir an Haushaltskonsolidierung unternehmen, alles, was wir auch an Stabilisierung des Euros unternehmen im Blick auf die Überwindung der Schuldenkrise des Euros, ist eng verbunden mit der Frage, wie Europa in der Lage ist, Wirtschaftswachstum zu generieren, daraus Jobs und Arbeitsplätze zu machen. Und deshalb waren die Themen Jugendarbeitslosigkeit, Forschungsfreundlichkeit, Innovation heute wichtige Themen, mit denen wir uns beschäftigt haben. Wir haben dann jetzt beim Mittagessen darüber gesprochen mit den 27, was am Mittwoch auch zur Entscheidung steht. Und wir werden das ganze Treffen jetzt natürlich fortsetzen mit einem Treffen der 17 Euro-Mitgliedstaaten, um den Mittwoch und seine Entscheidungen vorzubereiten. Entscheidungen werden heute in der Gruppe der Euro 17 nicht gefällt, aber es werden wichtige Vorbereitungen natürlich getroffen. Ich bin sehr zufrieden, dass wir am Wochenende bei den Treffen der Finanzminister Fortschritte haben. Rekapitalisierung der Banken. Hier haben die Entwicklungen gezeigt, dass die Finanzminister sich weitestgehend geeinigt haben. Sehr klar auch auf der Basis der Vorschläge der Europäischen Bankenaufsicht. Das alles wird im Zusammenhang beschlossen werden. Deshalb gibt es auch noch mal ein ECOFIN-Treffen am Mittwoch. Aber hier gibt es eine große Einigkeit. Jetzt ist es wichtig, die notwendigen Entscheidungen vorzubereiten, die dann noch im Raume stehen. Und das heißt auf der einen Seite einen Ausbau des EFSF dahingehend, dass er den Anforderungen gerecht wird, die Euro-Mitgliedstaaten zu schützen, und zweitens die Arbeit an einem neuen Griechenland-Programm. Außerdem haben wir beim Mittagessen, und das werden wir in der Eurogruppe noch einmal vertiefen, darüber gesprochen, wie wir auch in Zukunft die Haushaltsdisziplin strenger fassen können. Und wir haben ausdrücklich gesagt, hier können Vertragsänderungen nicht ausgeschlossen werden. Und Herman van Rompuy wird dem Rat der 27 dazu berichten. Ich glaube, wir werden jetzt in den kommenden Stunden auch noch darüber sprechen, wie die einzelnen Euro-Mitgliedstaaten ihren Reformweg weitergeht. Denn Vertrauen wird nicht allein durch einen hohen Schutzwall entstehen. Vertrauen wird nicht allein durch ein neues Griechenland-Programm entstehen, sondern Vertrauen wird nur entstehen, wenn jeder seine Hausaufgaben macht. Ich möchte noch einmal betonen, und deshalb stehen wir beide hier auch gemeinsam, es gab eine Vielzahl von technischen Vorarbeiten, die einfach bis heute nicht fertig waren, die auch heute nicht fertig sind. Und deshalb war es notwendig, auf Mittwoch eine zweite Stufe dieses Rates sozusagen im Sinne des Treffens der Euro-Mitgliedstaaten zu legen. Diese technischen Arbeiten sind jetzt in großem Nachdruck in Gang gekommen. Ich glaube, dazu haben Deutschland und Frankreich auch einen erheblichen Beitrag geleistet. Und wir werden Sorge dafür tragen, dass die Entscheidungen, so wie sie zu fällen sind, am Mittwoch auch wirklich gefällt werden können. Das muss mit Sorgfalt geschehen, das muss auch mit wirklich Akkuratesse im Detail geschehen und gleichzeitig mit großer Entschiedenheit, denn der Euro ist unsere gemeinsame Währung, er ist unser Wohlstand, er ist integraler Bestandteil Europas und deshalb sind wir uns unserer Verantwortung hier auch außerordentlich bewusst. Merci Angela. Vous comprenez bien que si la chancelière Merkel et moi-même nous passons tant de temps en réunion ensemble, au téléphone, en contact avec l'ensemble de nos partenaires, c'est parce qu'il est capital, face à cette crise financière sans précédent à laquelle est confronté l'euro, que la France et l'Allemagne parlent d'une même voix et affirment la volonté d'une même politique. C'est absolument le fondement de tout. Et la détermination de la chancelière et de moi-même est absolument totale pour apporter des réponses communes, ambitieuses, durables sur tous les sujets auxquels nous sommes confrontés. Je voudrais dire que les sujets sont d'une complexité technique considérable. Ils sont complexes parce qu'ils demandent énormément d'argent. Ils sont complexes
parce qu'ils intègrent d'autres partenaires, et notamment des partenaires privés, avec lesquels nous devons trouver un accord sur la base du volontariat. Ils sont complexes parce qu'il s'agit des 17 pays de la zone euro, et ils sont complexes parce qu'il faut que toutes les institutions, la Banque centrale qui est indépendante, la Commission, le FMI, la présidence du Conseil et l'ensemble des États participants marquent une même volonté. Il y a eu des heures et des heures de discussion. Les travaux avancent bien sur les banques, sur le fonds et les possibilités d'utilisation de ce fonds. Les hypothèses se resserrent et un assez large accord est en train de se dessiner. Sur la question de la Grèce, les choses progressent. Nous ne sommes pas encore aboutis. Nous avons jusqu'à mercredi, mais il faut bien comprendre que c'est toutes les décisions qui seront prises dans le même temps. S'ajoute à cela qu'avec la chancelière, nous avons rencontré le président du Conseil italien. Nous rencontrerons également le Premier ministre grec, parce que c'est un ensemble de mesures qu'il faut prendre, mais il faut que les pays concernés soient conscients eux aussi des responsabilités qui sont les leurs et des décisions nouvelles qu'ils devront prendre. Voilà, mesdames et messieurs, quel fut notre emploi du temps jusqu'à maintenant. Il y a encore de longues heures de discussion, mais nous sommes conscients des responsabilités particulières qui pèsent sur les épaules de l'Allemagne et de la France. Et notre volonté, c'est que mercredi soit trouvé un accord qui apaise la crise financière, ce qui nous permettra ensemble de préparer avec l'Allemagne le G20 où d'autres décisions doivent être prises pour réguler la mondialisation et pour permettre au monde de retrouver le chemin de la croissance mondiale. Une question, Jean Quatremer, Libération. Je suis là. Une question pour vous deux. Ça fait 2 ans maintenant que vous êtes aux commandes pour essayer de régler la crise de la zone euro. Depuis 2 ans, on vous entend dire que vous allez trouver des réponses communes, ambitieuses, durables. Et à chaque fois, vous échouez. À chaque fois, la crise est de plus en plus grave. C'est le manque d'oxygène. L'Irlande, le Portugal, l'Espagne, l'Italie. Donc, comment est-ce qu'on peut encore vous croire lorsque vous nous annoncez que vous allez trouver des solutions qui vont régler la crise? Permettez-moi de vous dire mon désaccord complet avec votre analyse. Et je fais la part de la provocation d'un spectateur face au devoir de responsabilité des acteurs. Il est sans doute plus facile de commenter que d'agir. Et vous ne seriez pas le premier dans cette situation. Mais je ne peux pas vous laisser dire que les choses ont échoué. L'Irlande était un pays au bord de la faillite lorsqu'il y a eu la crise de 2008. L'Irlande est aujourd'hui un pays qui est sorti ou qui est en voie de sortir de la crise. C'est un point qui est incontestable. S'agissant du Portugal, grâce aux efforts du gouvernement portugais, les choses au Portugal vont dans la bonne direction. S'agissant de l'Espagne, grâce aux efforts du gouvernement de M. Zapatero et au sens de la responsabilité de l'opposition espagnole de M. Mariano Rajoy, l'Espagne n'est plus en première ligne. Voilà 3 pays auxquels l'Europe a apporté des propositions de résolution crédibles. J'ajoute que s'agissant de la crise de 2008, qui a été provoquée par ce qui s'est passé avec Lehman Brothers aux États-Unis, c'est l'Europe qui a proposé le G20 et l'ensemble des opérations sur Bâle III, sur la suppression des paradis fiscaux,
sur la régulation des marchés financiers a permis de répondre à la crise de 2008. Nous sommes face à une nouvelle crise. Laquelle? Et je vous remercie de considérer que nous pouvons être responsables aussi de l'endettement de tous les pays développés accumulé depuis 30 ans. Je n'ai pas le souvenir que la chancelière Merkel et moi, nous étions déjà aux responsabilités au moment où tous ces pays ont choisi d'être endettés et même au moment où il a été décidé de faire rentrer en Europe et dans la zone euro des pays qui ne répondaient à aucun des critères qui étaient demandés à l'époque. J'ajoute qu'il ne me semble pas que c'est Mme Merkel ou moi-même qui avons demandé le relâchement du pacte à l'époque. Nous avons à gérer les conséquences de ceux qui ont fait rentrer un certain nombre de pays qui n'étaient pas prêts dans la zone euro et qui ont relâché la discipline sur le pacte. J'ajoute enfin un dernier point, que Mme Merkel est responsable de l'Allemagne, que je suis responsable de la France, et que nous nous retrouvons aujourd'hui à devoir prendre des décisions en faveur de pays pour lesquels nous n'avons pas été élus. Et chacun peut comprendre que cela pose aussi des problèmes démocratiques. Je veux dire par là, et j'en terminerai, qu'il n'y a pas simplement des problèmes techniques, des problèmes financiers. Ce sont des pays où il y a beaucoup de souffrances, où il y a des manifestations et des problèmes sociaux. Notre mandat n'est pas de gérer ces pays, et pourtant, nous devons leur demander de faire des efforts. Donc je crois que plutôt que de tenir le propos que vous avez tenu, peut-être auriez-vous pu dire, au fond, si l'Allemagne et la France n'avaient pas décidé d'assumer leurs responsabilités, où en serait-on aujourd'hui? Ich glaube, dass man doch eines sehen muss, und der französische Präsident hat das eben schon gesagt, wir bekämpfen Dinge, die vor teilweise Jahrzehnten entstanden sind. Wir haben es mit nicht einer Krise unserer Währung zu tun, sondern wir haben es mit einer Verschuldenskrise zu tun. Und deshalb wird auch der Mittwoch nicht der letzte Schritt sein, den wir tun müssen. Deshalb sprechen wir zum Beispiel, wenn wir über die Zukunft sprechen, darüber, dass wir unsere Kontrollmechanismen wahrscheinlich in der Eurogruppe noch stärken müssen. Darüber gibt es eine ganz gemeinsame Haltung zwischen Deutschland und Frankreich. Und deshalb werden das viele Schritte sein, die wir gehen müssen. Aber in der aktuellen Diskussion müssen wir Mittwoch ganz bestimmte Schritte gehen, die zueinander gehören und die sich ergänzen. Eine Bankenrekapitalisierung alleine macht keinen Sinn, sondern es muss gleichzeitig geschaut werden, dass die Probleme von Griechenland langfristig auch wirklich auf eine realistische Basis gestellt werden und gelöst werden. Um das zu schaffen, muss man wiederum in der Eurozone auch den Schutz aller anderen Länder vorbereiten. Und diese Dinge gehören zusammen und an diesen Beschlüssen arbeiten wir. Sie sind zwingend notwendig, aber es sind auch nicht die letzten, die wir auf dem Weg zur Überwindung der Verschuldenskrise gehen werden. Wenn wir nicht zu Wachstum kommen, wenn wir nicht zu mehr Fiskaldisziplin kommen, wenn wir die Sünden der Vergangenheit wiederholen würden, dann würden wir die Krise nicht bewerkstelligen. Und deshalb ist das ein Prozess, der vor vielen Jahren entstanden ist, wo immer wieder versucht wurde, eine gemeinsame Währung zu haben und doch nicht die gemeinsame Disziplin an den Tag zu legen und wo wir jetzt schmerzhaft lernen müssen, aber auch solidarisch lernen wollen, dass wir anders in der Zukunft wirtschaften werden. Und das ist die Gemeinsamkeit, an der wir arbeiten. Und im Übrigen kann uns unter all den Experten, die es gibt, kaum einer ganz genau sagen, weil wir Neuland betreten, weil es so etwas in einer Währungsunion mit dem Charakter der Eurozone noch nicht gegeben hat, welcher Schritt nun 100% immer der ganz richtige ist. Und wir sind politisch verantwortlich, nicht nur dafür, etwas mutig zu tun, sondern am nächsten Tag auch die Folgen abschätzen zu können. Und deshalb können wir uns zum Teil auch nur schrittweise voranbewegen, weil wir immer wieder auch lernen müssen, wie der nächste Schritt verantwortbar aussieht. Ruth Berschens, Handelsblatt. Frau Bundeskanzlerin, Herr Präsident, zum Thema Griechenland, die Verhandlungen mit den Banken über einen zusätzlichen privaten Beitrag sind ja bereits angelaufen. Ist es denn, wenn diese Verhandlungen ergebnislos enden, vorstellbar, dass es einen staatlichen angeordneten Schuldenschnitt gleich welcher Art gibt? Und zweite Frage, wird es am Donnerstag noch einen EU-Gipfel geben, der die Ergebnisse des Euro-Gipfels in irgendeiner Weise bestätigt? Es wird am Mittwoch um 18 Uhr, glaube ich, einen Gipfel der EU 27